Nel dwi a dwi'n gweithio efo gofal cartra. Ia, fel da chi'n gweld, merch ffarm ydw i. Fi eisiau gweithio ar ffarm am just 13 years just iawn. Ddes i adre i weithio wedyn. Wedyn eisiau mynd ar fyny mynd i wneud y job yma ar ôl pan o 9 y fyw. Ddes i'n gwersydd ar ei hôl i hi lot. O'n i'n eithi hi bob dydd, just iawn. Mae hynny di neu fi eisiau gofalu am bobl. O ddydd i ddydd, dwi'n mynd rown tai, gofalu am pobl a neu bwyd iddyn nhw, brecwast iddyn nhw a newid amolchi nhw. Dwi'n helpu pobl i fyw adra ben eu hunan ac i fod yn annibynnol rha bod nhw'n gorfod mynd i fewn i gartra fel arall. Yr agwedd dwi'n gweld anodda ydi gorfod gadael o pobl a mynd o na os o'n i byth yn gallu anghofio amdanyn nhw. Dwi'n teimlo weithiau fatha bod fi eisiau amdano adra efo fi a mi eisiau gadael nhw ben eu hunan. Mae rhywun yn dod yn ffrindiau mawr efo nhw. Mae'n job dod o'r wrthyn nhw. Beth dwi'n fwynhau fwyaf ydy mynd rownd a cael siarad efo bobl a mae'n deimlad braf gwybod bod fi'n helpu nhw. A da ni'n cael lot o hwyl efo nhw.